Guhdarên hîvî silav û rêz di xeleka me ya îro de ji koşeya teknolojiyan wê birêz Xalid gelek zanyariya bidê li ser laptoba û bi taybet çawa mirov bizanê muwasefatê laptobekî û ramatê wê û lezbûna karkirina wê. Her wiha çi muwasefatê laptobekî ye dema mirov bixwaze bikirê ku înternêt ser kar bike yan dema mirov bixwaze bikirê ji bo karê giran. Guhdarên hêja gelek zanyariya wê niha birêz Xalid ji me re bide xuyakirin. Destpêkê em bi xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan. Ser çava, ser selahatî. طبعا لابتوبê xwe سواء me nû kirîbê ew مستعمل kirîbê an laptopek ceme berî ceme bê min çawa zanibin muwasefatî çi ne em ê herin ser سطح المكتب heye tiştek heye komputer eyqûnek heye navê komputer em ê herin كبسة يميني ماوس خصائص داريخن آخر خيار تي خصائص. أنكو إنجليزي بي بروبرتيز آخر خيار المهم دوي قائمة من سدلة دي من داريخن. وتي ده أول شيء مواصفاتي معالج بدي. معالج سرعتها بدي كور اي 3 بنتيوم كور اي 5 وسرعتي طبعا بدي بدي. وطبعا نفسه قائمة خصائص ده راماتها جدي. نفسه قائمة ده وقتي أول شيء معالج بدي بنراوي راماتها بدي رام ذاكرة عشوائي. أو حاليا لابتوباتي نيوتين 4 جيجانا أو جانا دقيقتين. اج مستخدمي عادي لدقيقة بس بعادية مشكلة نينا نهائيا يعني فيسبوك راج سكايب راج تواصل اجتماعي راج تصفح اخبار عادية دقيقة بس. ليه في حالكم مستخدمة كي بتشكي جران بي مثلا فوتوشوب وبرامج تصميمي وبرامج هندسية او لا اكيد الرامات في شهر في شهر بن وهكذا زيادة تري شهر بنجي وهي باشتر بيجرا. دميني تخزينة كمبيوتر تخزينة كمبيوتر وهري كمبيوتر نخص درخي بدنا نقرا الكمبيوتر وخوفخي كمبيوتر فبن مجموعة اقراص بير فبن كافا جمع بكي بير خويا بكي هاردي وي تخزينة وي شقاسة بالعادة يكونوا بين صد عندنا نقرا نقراك مزدوج الكمبيوتر بخي مجموعة اقراص فبن مجموعة اقراص فبن سي ودي واي واف او نانا قرصي سي طبعا قرصي نظامه ودو قرصي ديجي بالعادة بيراتين وقتي قافا بجمعيني بهفرة مجموعة قرصي دركبي وقتي بو 406 470 معناها هارديف بين صدى اف عادة بين ورتين قرصي سي طبعا تقسيمه قرصي سي نهاية تخزين يعني نهائيا جرك مستخدمين يعني هاج في ناحية هبل كلا جرى كمبيوتر جمارتين ام تفرمتين بجملة تشتك نتشن بس او خدتشن اجباري وهرن قرصي سي جبرك غلطي كرياتي ده خزن عندنا لازم تخزينها ما دائما قرصي دي واي وادبي سي ام دبجه بقرن سي وطبعا سطح المكتب شي سطح المكتب تابعي سي اف هردو لازم ام تشتكي خوي مهم تدنا خزنين لازم اف بس برامج عربي وملفاتي مؤقت غمناك يسر ملف كيورد شغلا بس نسخاي جمعه غمناك بس حسابي خو بكم وفي حال كمبيوتر فرمتي تعديل النبي سرعتها كمبيوتر في حال ام ادفيم اول شيء بزان ام استخدمت شيء صنفا يعني استخدامها ما جرت شيء وقتها مستخدمني عادي بن انترنت بي وبرامجي عادي بن اوفيس از فاكم شخر بن فيسم از مدرسك بن از شخر مثلا مذاكرك خو بن فيسم از مستخدمك عادي ما مواصفاتي يعني تشقا كيم جيبن لابتوب طالما نوي باش بي بس في حال از مستخدمك خاص بن بشكي برامجي جران بن فوتوشوب بن اوتوكاد بن او نابن اف في سرعة معالج وكم قوتي في كور اي 3 بي كور اي 3 معالجة طبعا اف سرعة نبز سي نواتن اف سرعاوي ده هزارتي هزار وهشصتي ده هزار ودصتي ده هزار وشرصت بس اف نقله مهمة يا مهم انه نواتي سيبن كور اي 3 بي نرقم انا كور اي 3 سي نواتن يعني معالجي سي نواتن وكسي معالجة طبعا تحركن بهفره يعني اف باشا يعني اف تازج مستخدمي ديرة وباني ده كور اي 3 او كور اي 5 مثلا بي جي بي اما مستخدمي ديرة ضرورية ضرورية انه كور اي 3 بي ليه بيجي هنجي هاد بيجي بلا كمبيوتر ما سرعتها هبي ولو استخدامها ما نقرا انا بس بلا كمبيوتر باقش بي او جي او جيت مشكلة نينا. وقتی انسان لابتوب کی بخوازی بکری ج انترنت را مجموعة تشت هنا مطلوبا جرك هيك حاجة هبيت كرياريه ده ذي مواصفاتي وي معالجي بي سر معالجي بي دميني معالج اصنافي بي هنا معالج هي بنتيوم هي كورت ديو هي كور اي 3 هي كور اي 5 وطبعا كور اي 7 جي هي او هنكي جرانن بس ام بيجني كور اي 3 بغاشه تازه سعرها ويجي مقبولة ومواصفاتي ويجي بلندن رامات. Ramat baş e 4 gîga bin, 4 gîga taze ye, belkî baş e. Zekîra wî daxilî hardê wî jî 500 texzînayî 500 taze ye, bi şiklekî am 500 tên. Yanî mo bi naşê naneqîne ew xwe 500 tên. Zakîrê kêm lexû dibin, ew xwe lexû dibin. Markatê wî jî taze Asus taze ye, marka Asus taze ye, marka HP taze ye û markatê dî jî taze ne. Toshiba û yê dî jî taze ne, Dell jî taze ye, Dell jî taze ye. Lenovo baş e. Yanî markat bi şiklekî am baş in. Gavan dibêjin Sînî tesnîa Sînî jî ev jî ti mişkiletê de nîne. Ev jî gelek alim dibêjin çima Sînî ne, çima ev laptop Sînî ne. Ew jî ew jî ti mişkilayê nîne. Îtîbar laptopat hemû Sînî ne. Bidûn istisna hemû Sînî ne. Fe mo jê natirsê. Em wextê em laptopekî dikirin em marka wê dikirin. Ne beled sina elaqê me jê nîne. Kî dî sanî ye. Bila Sînê bê. Bes tu çi dikirî tu Asus mesen dikirî şirka Asus e. Tê Toshiba wextê dikirî tu şirka Toshiba dikirî. Pişta wê daniye made in China û ne ne alem jê tirsin ew adî. Yanî ev xelas şirka Toshiba nîzamî sanadî ya Sînê sanadî ew şixulê wa ye vîca. Erzantir li wa dikelifê eleqê me ji vê tiştê nîne. Nîzamê teşxîlê teban wextê tu dikirî laptop nîzam teşxîl Windows 8 ser tê. Hinek jî keyfa wa jêr nayê diqulibîn dixin Windowsê 7. Windowsê 7 xweş e gelkî xweş e ji înternetê re. Bes Windowsê 8 ew yê hedîse ev kêmî salekî ye îdî Windowsê 8 bû aretê. Hinek jî keyfa ji war nayê dibêjin me re bi qul bînin. Nîzamê beriya wê çon e? XP ew teqrîben întîha bûne û ber û întîhayê diçin. XP îstixdamaya gelkî kêm e. Yanî ber û întîhayê diçî şirke dev jê diqerê. Şirka Microsoft dev jê diqerê. Înternet teban mentiqa me de Dêrkê de em ser Dêrkê biştexilin û heta belkî Qamişlo ew jî înterneta flaşatê Tirkî ne. Di xetê esasî hene li cem me Turkcell û Vodafone. Va yanî danin ser. Muhim e laptop wextê bikirê biceribînê ser. Ji ber ku wê xwe ji înternetê re kiriye. Lê ewel çî ser biceribînê ev înternet şixulê belkî tu laptop bikirê paqij bê û taze bê bes înternetê neşixulînê. Em xwe jî ke mehelat wextê em dikirin em haj vê nahiyê hene wextê em jê kêr dikirin em bêjinê de yanî em ji ber xwe bê em bêjinê de em û xwe hesab dikin ino înternet ser şixulê xwe flaşata bi deemînê keblê dirêj keblê dirêj deemînê karê karbê texziye bikê. Beramcê hendesî fîhal laptop wextê me kirî. Ev muwasefatê min gotî niha yanî mualic Core i3 rama 4 giga hard 500 ev muwasefatê min gotî ney amin ne nû bes ji internetê re û muwasefatê basît ne heta ji beramcê hendesî re jî baş beramcê hendesî jî û beramcê mueqed bi şikleke em çi bernamcekî mueqed hebê montaj bê tesmîm bê ew bê yanî ev muwasefat lazim e bi nisba zêdeyî 90 bilmiyê biqedînê illa vîca bernamcekî gilkî asê derkevê mueqed derkevê mumkin e muhtemel e Bes ev muwasefatê me gotîn ne ji mustexdemê bes yê adî rê înternetê rê skypê re no. Ev ji îstixdamatê giran re ne jî new'en ma. Yanî weke montaj, weke photoshop, weke va tişta. Taban mulahazek dî heye laptopa dîsanê ew fikra me got no em markê dikirin bi derecû re ne beled sina em eleqê me gelekî jî ne sînî ne hemû jî sînî ne bi icmalan sînî me ev fikra got no em markekî wextê em Dell dikirin an Asus dikirin an Toshiba dikirin ew marke tabi'ê dewletekî ye û şirke meselen Toshiba yabanî ye şirke Toshiba şirkek yabanî ye welew tesnî sînî çê dike bes şirke işrafê ser dike muwasefatê xwe danê tê de Toshiba nîne eslî ne eslî Toshiba Toshiba ye û Dell Dell e xelas ne no mecalê mobaylata de Mecalê mobaylata de belkî meselen Samsung heye heye Kûrî û heye Îmaratî heye Sînî ev nixbê ha nîn laptopa de ew eleqel heta niha me nedîtine heta vê lehza me nedîtine di sûkê de nû laptopatê Îmaratî an bijme te an yanî kaş pûlê tên laptop ew şerîkatê esasî ne ew nezirînên herkî muwasefatın tê de ne ya bêhtir di laptopa de markê mod neqînê û ya doyê muwasefat. Muwasefatê ji mor lazim ke mustexdim. Ez mustexdimê internetê me heta Core i3 jî ji min re ne lazim. Ez dikarim erzantir ji xwe re bikirim. Ez dikarim 20 hezarî dî jî erzantir bikirim şoxlê min diqedê. Spasiya te dikim birêz Xalid. Ser şeva, ser selahatî. Guhdarên hêja em gihan dawiya koşeya xwe û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.